Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal. Ozordi ti trwazyenm e dernyen eliminasyon dan kad sanpyona atletik enterskoler, kot la sete bann lekol segonder ek pos segonder lo Mahé ki ti an aksyon. E pour laplipar sa bann zenn atlet, i paret ki en bon pe letan zot in esper avek pasyans pour sa sanpyona. Dan heats ozordi, zot in rod zot meyer performans pour kapab kalifye sa konpetisyon ki pou fer le 18 Zen. Dan sa enn eliminasyon, sete bann lekol segonder e pos segonder ki ti an aksyon. La ti annan sa leksitasyon, lekel ki kapab fer pli byen. Akote demontre zot bon performans, i osi enportan ki zot fer en diferans dan rezilta e sirman zot ganny plas dan final. Lekol Anse Royale i touzour reste en lafors dan sa bann konpetisyon atletik, alors i enportan la ki zot merit fer byen e sirman apre, mazinen ki mannyer zot pou al atak le 18 Zen. Dan sa sanpyona atletik enterskoler, aprezan bann ki pe fer bann bon performans, i merit fer sir ki zot leta osi tonm byen, alors zot kapab ganny plas dan gran final. Ti ase oke, selman lapli in kas en pti git kour. Omwen nou'n arive fer li. Konpetisyon ti ase oke, me mon'n fer li. Wi. Ou menm fer long jump tou sa, mannyer in pase pour ou? Long jump ti ase fasil pour mwan. Me selman mon'n fer li. Kalifye pour rod meday lor? Wi, mon pou sey rod meday lor dan tou mon bann event ki mon pe fer. Ti ase oke, apre bon pe letan nou pe train. Mon ti konnen mon kapab fer li. Selman ti annan sa pti gin lafreyer, selman mon'n pouse, mon'n fer li. Ti ase oke, selman track ti en pe glise akoz lapli, selman mon kontan. Pour zenn atlet Denzel Adam, i normal ki konpetisyon atletik i rekonmanse, i osi pe met pare pour lezot konpetisyon o nivo kot atletik i konsernen, la i pe koz dan bann konpetisyon Lafrik. Training ase normal. En pe letan, kontrer, kontan, sanpyona in finally kapab fer apre sa letan COVID. Ya. Me lo kote atletik, mannyer ou pe ale ou menm? Atletik, ya, mon goal, ankor parey, sezon konmanse. Ya, ankor pe train pour sanpyona Senior African Championship ki a fer la Moris Zen. Yer dan eliminasyon, sete bann zenn dan lekol primer ki zot osi zot ti met zot bout. Ti en letan ideal pour fer en tel konpetisyon, napa sa soley pike, me ozordi soley pa vini, en letan ki tanzantan lapli tonm en pe apre i arete, me kantmenm sa, bann atlet in determinen pour donn en bon performans, me ler lapli i tonbe kot Stad Linite, la fodre dir track i glise. Non, li pe al byen. Annefe, nou konmans en pe pli boner ozordi. Dan 9h10, nou konmanse. Menm lapli pe ale, i vini, apre bann atlet, bann zofisye osi, me nou pe kontinyen travay. Nou pe fer sir ki nou kapab, I mean, organize e nou fini aler osi. Track in en pe glise. I arive, si lapli tonbe, I mean, track, kondisyon, I mean, mannyer i ete petet, i pou glise. I domaz. Me selman sa i arive, nou pou bezwen, I mean, konpran sa, bann atlet nou kapab konpran, pour dir, I mean, letan vin compete, kanmenm track osi, si se ki arive, nou tonbe, selman la ozordi, i mouye, i glise, selman bann atlet pe konpran pour dir, I mean, pa neseserman lafot okenn dimoun, selman kondisyon track petet, wi. Letan nou pran tou bann rezilta ki nou'n anmase la, La Digue, ozordi, yer primer, i pran en pti group dimoun pour travay, I mean, depi lazournen antye, menm aswar, menm aswar pour dimoun en i arive. Pour nou sey fer nou mye ki bann rezilta i ariv kot lekol aler e ki zot kapab kontinyen prepar zot tim pour le 18 Zen. An gro, mannyer ou vwar nivo bann atlet? Bon, premyerman, mon pou dir, mon pou get lanvi. Lanvi ankor la. Zot ti pe espere pour nou, I mean, retourn avek sa aktivite. Mon war bann paran osi ki pe vini, ki pe kriye, pe siport zot bann zanfan, e bann koleg atlet osi ki dan graden. So, mon pou dir, wi, bann zanfan i ankor swaf bann aktivite sportiv, e nou kontinyen ki sa i, nou swete ki sa i kontinyen. Performans, wi, i annan, akoz i annan bann atlet kanmenm, i annan, petet nou pa ti pe fer konpetisyon, fer sa, zot ti pe kontinyen train, i annan avek federasyon atletik, i annan bann lezot spor osi, akoz parey la, ou pa pe war bann dimoun ki pe fer atletik, bann zanfan la, i annan ki dan bann lezot spor osi. So, kondisyon i ase en pe, ase byen pour zot kapab compete e fer bann bon rezilta, kwa. Alor, randevou pour sa sanpyona enterskoler pour le 18 Zen. Nou kontinyen avek foutbol, kot dan Premier League, match ki'n zwe ozordi lo Stad Linite, i annan Red Star Defence Forces ki'n fer match draw 0-0 kont Saint Louis. E an se moman, dan en match Championship ki pe zwe touzour lo Stad Linite ant Rovers ek Bel Air, se Bel Air ki pe anmenn skor par 1 gol lo 0 e match in ariv dan dezyenm lanmwatye. Antretan, aksyon foutbol i kontinyen demen apartir 4 er pralen. Dan Premier League, i annan Côte d'Or ki pou zwe kont Revengers, e dan Premier League Mahé osi demen, pou annan match Bosco FC ki pou zwe kont Northern Dynamo, sa en match pou zwe 5 er edmi lo Stad Linite. Dan beach soccer, dan match ki'n zwe ozordi kot Arena Roche Caiman, i annan Sunrise ki'n bat MLUH par 7 gol lo 2. Antretan, aksyon beach soccer pou kontinyen demen avek ankor de match lo progranm. 5 er edmi, Vision pou zwenn Club Stormy Taka e 6 er 45 demen, sa pou swiv avek lot rankont ant One Stone ek Sorry. Prosen size i anmenn nou dan volleyball, kot lantrener Julien Onésime i nepli lantrener lekip ASU e in dir ki i normal pou fer en sanzman. E zisteman, lekip City Ladies i anba gidans Julien Onésime ki gran venker konpetisyon Curtain Raiser. Zot ti bat ASU 2 set lo 1, 25-22, 15-25 e 18 lo 16. Pour lekip ASU ki pe zwe an nwar, zot ti'n fer tonbe Saint Louis 2 lo 0, osi byen ki Neo Girls par menm skor. Pour City Ladies, se ti zwe kont Cascade 2 lo 1, la ti dir menm, me apre zot pou menm fer ankor en lot rankont, zot zet lekip Mont Fleuri ankor lo menm skor. Alor sa final City Ladies kont ASU, ou ti vwar osi lantrener Julien Onésime ki lo ban lekip City Ladies. Alor, dan lespri bann zwer ASU, se ti esey fer ki zot kapab fer tonbe lantrener Onésime, sirtou la dan sa rankont final. ASU pran en pti pe lavantaz dan premye set, ler zot devan 4 lo 2, me tou i sanze kan atraver bann serten latak byen kalkile sorti kot Angélique Kathleen, e toudswit roten i sanz lanmen dan sa premye set, la skor i egal ziska 5 partou. Se ti bann zwe byen kalkile sorti kot City Ladies ki anmenn zot zwe en pti pe byen lour e la konmans fer keksoz difisil, sirtou atraver bann latak Adeline. Pas devan, ler skor 10 lo 5, fors ASU regroupe, keksoz en pti pe dan defans ki la pa ti pe marse pour sa lekip ASU, e presyon i ankor antre dan sa premye set, la skor i ariv 20 lo 13 pour sa lekip City Ladies. E o moman ki Jerry Naborn avek lezot, selman set zwer dan lekip ASU, fer en pti pe tapaz la dan zwe 21-17, tan mor lantrener Onésime, laroul pe konmans antre dan bato, se ti en konsern avek presyon zwe lo lapar le de born. Ti annan sa regroupman dan lekipaz City Ladies e toudswit zot repran 23 lo 21. En premye set la kot volleyball, ou a dir dezan pa ti annan aksyon, me sa pa ti leka ditou ler ou get rankont sa premye set. Ti reste keksoz pour gete, e lo latak Angélique Kathleen, ki osi zwe basketball dan lekip Anse Etoile Star, zot fek ranport lakoup Curtain Raiser. Alor la City Lady i pase e pran premye set 25 lo 22. Sa final ti pe zwe lo meyer trwa set, alor keksoz i repran la dan sa dezyenm set, e ler ou ti a krwar ki volleyball depi lontan bann la ti an aksyon, me domaz volleyball fek konmanse. ASU i konmans ek en lespri kot la byen fre, e ler ki zot fer skor 7 lo 5 dan sa dezyenm set, e depi la ti kler ki lapros zwe lekip ASU reste byen dan sa determinasyon. Se dan sa set City Lady, zot vwar zot kit deryer en pti pe, senpleman avek bann fot ki pa ti neseserman byen dan sa rankont. La dan sa dezyenm set, 15 lo 12. ASU ti anvi ki sa dezyenm set i kit zot for dan zwe, sirman zot pa ti anvi perdi direksyon dan sa rankont. E lo servis Rose Louis Marie ti pe fer zis bon keksoz pour lekip ASU, sirman byen dan sa rankont la dan sa dezyenm set. E sans donnen ti napa okenn sans pour vir deryer la dan sa dezyenm set, 21 lo 12. Onésime i esey gete en pti pe dan ki fason i kapab zwe dan rezerv sa lekip City Ladies, ti preski dir napa nanryen. Asou atraver le de born antete e krwar ki sa dezyenm set ti pou kit zot byen dan sa rankont, 24 le 15, se te Jerina Born, en zwer tre eksperyanse avek en serten kalite dan volleyball, zot pran sa dezyenm set la asou 25 lo 15. Aprezan dan sa final konpetisyon curtain raiser sponsor par Neo Club, 1 partou, alor zafer retourn ankor pli eksitan, me City Ladies ti konmans byen, ler ki zot ki devan dan sa trwazyenm set, 8 pwen lo 5. Me nanryen pa les Asou krwar ki la keksoz ti pou zis pase dan vid, e kontrer, met plis dife dan sa rankont, e la ou ti a krwar sa Palais des Sports ti pou koule. Skor egal dan sa dezyenm set, konmansman 10 partou, e apre, mazinen ki mannyer sa set ti pou ale, parski apre 15 i fini, depi sa 10 partou, sa final curtain raiser i zis sanz kote e reste egal ziska 15 partou. Volleyball ti dan final, ler ou ti a krwar ki lontan bann la pe zwe volleyball. Aprezan, lekel ki pou mont avek lakoup curtain raiser? City Ladies ti'n byen konmanse, pa ti anvi mal fini. Asou ti'n pran sega dan milye ladans. Fodre dir ti annan menm sa volleyball dan sa trwazyenm set. Toulede kote lekip ti anvi fer diferans, me zis enn ki pou pase, 16 lo 17 pour City Ladies, e Angélique Kathleen li fer sir pase, City Ladies i sanpyon konpetisyon curtain raiser pour lannen 2022. I arive, sanzman i arive. Mon pran li pozitif. Pandan bon pe letan nou pa zwe. Mon'n travay en pti pe lo tou. Tou. Lafors, landirans, teknik, taktik. I pa ankor fasil, vreman i pa ankor fasil. E lekip pa ankor kapab met lekip ansanm. Par egzanp yer, mon krwar mon'n zwe avek trwa lekip, mon kapab sey ganny enn. Ozordi mon'n bezwen sanze, rekonmans en lot fason. So, dousman, dousman, mon krwar i pou repran volleyball. Mon krwar mon pou kontan akoz mon pa ti pou tro kontan si mon pa ti war Cascade. Paski nou ti pou annan zis trwa lekip madanm dan premye divizyon. I pa at least en fight. Ler mon pe get La Réunion, mon pe get Madagascar, konmsi, ou konpran? Maurice, sa kantite tim zot annan. So, i demande bann tim dan premye divizyon. So, si nou annan Cascade, Mont Fleuri, Asou, City Ladies, konmsi nou annan kat lafors madanm, mon krwar nou nivo pou monte, i pou monte. Match i kapab nenport ki kote. Me selman dan tou zwe, annan enn gannyen, enn perdi, mon aksepte, mon felisit lekip oponan. Zot in zwe byen. Me selman par kont, parey ler ou get nou tim, nou annan zis sis zwer, set zwer. Konmsi nou pa pe mal travay, nou pou al retourn ankor dan nou kan, nou pou rearanz nou. Nou pou pare pour konteste pour lezot konpetisyon ki annan. Nou pa tro garanti pour annan en bon sezon kanmenm, sa, akoz parey ou konnen, pa filmen anler, gete, en pti pe dezapwentman, si la i pou al dekouver, nou pa konnen kote nou pou al zwe en game. Me selman si match i annan, Anse Royale pou desann, pou vin partisipe. E avek sa nouvel, nou'n ariv a lafen nou bilten spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ou ki'n swiv.